Babuyele bayesebenza, baphinde babuye babiselwe futhi siyezama ukuvota. Angitsho ukuthi bevotele i-MDC, angitsho ukuthi bavotele iphi party, but bazikhethele iphathi engasisiza isikhulule ebunzimeni beZANU, cause uMnangagwa yiZANU. Lokhu wangenayo akulalutho olutshintshileyo, utshintshe emlonyeni, hayi emlonyeni sibili angakutshela konke uvuke uthuthu ubuyele ekhaya, but isimo yiso esizakuphendukisa. So asizameni, ngibona ngani sisapota kakhulu amabandla aphikisayo singaphandle and singayi ukuyavota, so lokhu kube sokusidlisa ngoba abantu abasekhaya normally ungaxoxa labo bakutshela ukuthi bona babona ku-right, ngoba anti phela bayabe bevuka bezihlalele ekhaya. Angitsho ukuthi bonke bayasapota, but abanye bangikhona bakutshela ukuthi ku-right, ngoba phela nxa ngivuka ekhaya ngizihlalele ngizikwejisele igrocery every month ibuya ngisidla, sasa futhi ngivuka ngizothela umlilo igrocery ibuya ngizidlela, angiboni inkinga ukuthi ngingaze ngitshone ngisithi hhayi kubi, angiyiboni sibili iproblem yangikhona. So ngokubona kwami asizameni, bona ngani singayenza enye iplani engcono yokuthi, ngoba abanye ukuyavota bayehlulwa yimali, abantu bayehlulwa zimali ukuhamba ekhaya besiyavota, abanye njalo bayehlulwa ngamaphepha. So lanxa singacela nje ukuthi abakwanisayo ukusicelela ukuthi abasemazweni akhatshana njenge-Europe bavote bekhona ngale, ukwenzela ukuthi sibone ukuthi okuzayo okuyesiyehlulayo sibili kahle kahle kuyini, because ngibona ngani into eyehluleyo khathesi emavotini la esidlule kiwo yikuvota ku-Facebook singayi ukuyavota ekhaya. Ngibona ngani yiyo iproblem ebekhona. So asizamenini ukwenza iplani. Iplani mina ebengiyibona engcono yikutshaya imali siyihlanganise nibe ndawonye, sihaya amabhasi abantu beyerejista ukuvota, sihaya amabhasi abantu beyevota, ngoba abanye abakwanisi phela, abasebenzi bayesaba lokuhamba ngenxa yokuthi umuntu engabanjwa endleleni angila maphepha, but ibhasi ingabuya imi ilayitshe abantu bayevota, ilayitshe abantu bayerejista, I'm sure kuzaba lula. Together we can, but nxa singathi imbono iphuma omunye ethi ah ngungeni lokho ngokwakhe, kuyahlala kungokwethu iZANU isiya phambili, ngoba bona bayenza into bendawonye yabo.